Siting sara rotor waza parago wati nobat mani bai kangma borong no robat bohang bai bagya obai keno kerija nokungni kusi mohon tipura mongoi pura buri tongai jamani rawai budi soi chalaye robot bai thang bagya kangma no obai keno bini obai kya obono simai obon sim mohini wansugoi tonglai jamani rawat bohang sikoni tike batha no palong mane hakiye yagoda ti sangori thagoi askai tisai to jamani tabok abono rai jamani jara kai wati nobat sai tabok bai thangka ngari ja nukung baiki chanai baiki tongnai robot thangni tong jamani baisi sai tonglai jamani obai keno sini tipra sarung kangma no kari ja nukni borokni obai keno mani khuni tera baikya robot bohang kangma no baye tabok kha khammoi kablajak mokol ni mungti kalailayo nog nugui mankna sini tipra news channel ni bisingtwi kwrwngni tongdi abake nog no phunugui tongnai khwnainai di bongi khwatwi যে tabok rabar bagan baijak o nok no phangni malik ni bumung khaita Khusi Mohan Tripura no hingkai je tabok rabar balai baikha tamakhi saitong nok aje rapat buti maka obai saitong jable 3 বছর কাকা buti man mane 3 বছর kakha no tagar obo tagai ke thai pe ata ja khai jaga जों patabo mayako tatabo mayako khathaka hingkai je robot khai nok personal bolmani de na sarkarok rogoi bolmani personal bolmani ya sarkaroi bolmani koi bochoro kakha nai rabar boljang mani je কাখানা বলে 15 বছর শুরু 15 বছর kakha